रीमा नंगान थोइदा आदगी अमत नुपा मला लेबसे असय मनाक्तरा असमना हंगबदा ngan thoidi ikai boy kariyoy tumni non thaki wa mata haiba ngamde rimana makha tana ngan thoida ma hange kedoragi inamma aina hariba du soiraba jimi khoi thongal du asoida na tabraba ngan thoina komme mane nang soida chalaga hango asumna hainari ngai dipak su mokhoi ani gi manak tamna tamatam sung thilai aduga dipak ngan thoida hange ngan thoi kari hangli bano kari hari bano ngan thoi di pakum pi bangamde tumin na sumle rimana mugdi bagda asumna kumme o ai jimi ko bonu pa makhak thibalak bane aduda mukhoi thongal do chapchana kadarwa duna haibasu aina khangdraba aduda ina masida sum hangmane dipak su jimi gwa palak padagi ngan thoi di mun yengi wa mata haide dipak na mahange jimi ganang di kri thona ba kido bigla libano rimana makumme maga igara khangna bane ngasidi ai thabak leite mokoi ki yumsu yenu ga duna lagle bane mikup aduda dipak na makumme o thongal bude sidane adabu jimi haribanu padabu nangbu hanana ma kana no kari na habasibu phasana khangdabra nan ngasi mabuti bala lebase chapchara bane hojiki matam dadi khangnari ngai matam da nang khangnari ba nusinari banu pado kanano kari no habase fazana khangdabane nangna hana khangdrabasu ngasidi nangna makhoida chalubada ma kanano kari no habase fazana khanglagadabane sallo sallo makhoyum changoro nupa apabadi khanba haida ko makhoyum de hek changlobada nang gyan taragadabane debakki wadu tabada dimana yamna ngangna mahangi jimibu kari tawrage nakhoina haribu wase ai gyan tabangamdre natte jimi sibu matong yamna chadabra natte chadaba thabak tawbraba ngan thoina makumme kachum tawdabane akhoina pasina panghai da haidabane madi mise amata phai haidabane asungna sum tawbane ngan thoi guwa du tabada rimana makumme haima asigi amot panu pasibu inamma nangi nu paro haima yam chana diye oh inamma nangi lebakse inamma gi masak matawna kaya da phajariba aduga inamma gi nu pasina makoi marangna chomliba phironaga moliba inamma khara khara hayo nahaki nu pana asumna leibase yamna pakjade inamma gi nu pana habada yam chobi ko wahai du tabada ngan thoidi amuke na ikaire dipakna khara shauna rimada asumna komme iya nangi sita ingonda karemna bagi wanine langna bagi muwang neba akhoi di koi chomgera phiron motgera lak ki mapune nong phadok nan jaba matamda fazana nan ngambane nangi ke chum laitaba pitat patatpa jimi khoi ko manu padi aidinatte nang na hayengwai jimi de lera bakanda nang ni hingba pusi mahinga do ai amuktang di yenge ai shei roida yare ibema pasak matau phajabi chaluro jimi khoi yumda nang changuro aduga ma kana no kadino habase nang thoropa kana khanglagadabane rimana makomme ngai khone ado jimi gi maramda nakhoina wakara lolaga haidabasibu masibu kedoge engonda phajana hayo ai adu khangdabadi changbata leba dipak na komme kishum leiba natida nangna mukhoida legani aduga matam khara leraga nang adum chara hengani ngasi nang nalibase nangi oinadi khwaidagi daw yarabane ngasi ga matung da gidi nangsu amukhanna jimi gi manakta lakpasu talagadabane ngan thoina magi nu pagi wadu tabada khara sauna mu magi nu pada ngangi kaino nang hairedubo nangbu ngawbraba mi lakpadabu adumna haiba yabra dipakna komme aina hairibasibu chumbu chumdabra jimi khu yumsibu karamna hingi haiba nangbu khangdabraba makhoi ani gi waduda rimana mukmarak thalaga asumna komme is aida pakalore aina khallubana jimi se thabak tawkre natraga atopu nupi ma koikre haduna aina khallubane adugadi nakhoi ani saribu wari sidi pet lawba thabakne aina thiribase khwaidigi lairaba paisa paidaba nupane miyobe khoi hingbadabu kayam kuin hingani puchi chupa hingba yagadabsu natte aigidi lairagiri ina khungira krimata khangde thamoi siangba masa nanba mapimuron motabase aigidi khwaidigi pamjabane hayeng kari kumada akhoina cheng leitaba tarabasu nakhoidagidi khara khara lawba lake
ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯛꯎꯀꯣ ꯗꯤꯄꯛꯅ ꯃꯈꯨꯝꯃꯦ ꯑꯦ ꯂꯩꯇꯦ ꯂꯩꯇꯦ ꯄꯤꯔꯣꯏ ꯄꯤꯔꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯡꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯄꯤꯗꯣꯔꯤꯕ ꯄꯤꯔꯣꯏꯌꯦ ꯔꯤꯃꯥꯅ ꯃꯈꯨꯝꯃꯦ ꯈꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯄꯤꯌꯣꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯕꯗꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯦꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯕ ꯗꯤꯄꯛꯅ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯌꯦꯡꯒꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯌꯦꯡꯂꯣꯏꯗꯣꯔꯤꯕ ꯅꯁꯥꯅ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯀꯣꯝꯗ ꯆꯨꯡꯁꯤꯟꯖꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯋꯥꯖꯕ ꯇꯥꯕꯅꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯖꯤꯃꯤꯗ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯄꯥꯝꯗꯒꯤ ꯎꯆꯤ ꯆꯥꯍꯣꯟ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯌꯦꯡꯒꯦꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯗꯤꯄꯛꯇꯤ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯏ ꯔꯤꯃꯥꯅ ꯃꯈꯨꯝꯃꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯝꯇ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯔꯥ ꯍꯦꯟꯕ ꯍꯦꯟꯗꯕ ꯅꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅ ꯀꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯌꯦꯡꯋꯥꯏ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯆꯦꯡ ꯂꯩꯕ ꯂꯩꯇꯕꯅ ꯑꯃꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅꯗꯤ ꯆꯃꯣꯠ ꯆꯃꯣꯠ ꯂꯩꯍꯜꯂꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯕ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯍꯥꯞꯂꯣꯏ ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯄꯤꯖꯔꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯇꯨꯝꯍꯜꯂꯣꯏ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯖꯤꯃꯤ ꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯂꯨꯒꯦ ꯌꯧꯔꯒꯦ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯔꯤꯃꯥ ꯒꯥꯔꯤ ꯊꯧꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯤꯄꯛꯇꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯀꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯁꯥꯎꯖꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯇꯨꯝꯅ ꯊꯣꯝꯕ ꯁꯣꯏꯔꯣꯏ ꯃꯀꯣ ꯑꯁꯤ ꯊꯨꯒꯥꯏꯔꯒ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯈꯨꯝꯃꯦ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯆꯨꯝꯗ꯭ꯔ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯃꯤꯗꯕꯨ ꯑꯃꯣꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧ ꯑꯁꯦ ꯈꯔꯗꯤ ꯍꯦꯜꯂꯕꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯗꯤ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯖꯗꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯛ ꯃꯣꯜꯂꯕ ꯅꯪꯅ ꯆꯃꯣꯠ ꯆꯃꯣꯠ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯆꯥ ꯍꯥꯞꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯃꯨꯡꯗꯁꯨ ꯅꯪ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯆꯪꯂꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤ ꯗꯤꯄꯛꯇꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯏꯒꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯤꯃꯥꯅꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯂꯛꯅꯔꯝꯕ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯝꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯟ ꯃꯆꯤꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯔꯤꯃꯥꯁꯨ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯖꯤꯃꯤ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯖꯤꯃꯤꯒ ꯎꯅꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯃꯔꯛ ꯃꯔꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯒ ꯆꯠꯈꯤꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯥꯎꯏ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯈꯪꯂꯦ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯆꯤꯕꯣꯟ ꯆꯤꯕꯣꯟ ꯉꯥꯡꯅꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯖꯤꯃꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯣ ꯏꯀꯥꯏꯖꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯔꯤꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯔꯤꯃꯥ ꯅꯪ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯨꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯦ ꯃꯇꯥ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯟꯗꯕꯅꯤ ꯃꯆꯤ ꯐꯝꯂꯒ ꯆꯤꯕꯣꯟ ꯆꯤꯕꯣꯟ ꯉꯥꯡꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯟꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯤꯃꯥꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯀꯩꯗꯧꯕꯒꯤ ꯇꯟꯒꯗꯣꯔꯤꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯅꯪꯕు ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯊꯧꯅꯤ ꯃꯤꯅ ꯃꯤꯋꯥ ꯉꯥꯡꯅꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯀꯤꯔꯨꯅꯨ ꯇꯥꯁꯨ ꯇꯥꯔꯨꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯧꯔꯛꯈꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯇꯤ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯂꯤꯂꯥꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯤꯃꯥꯅ ꯐꯖꯅ ꯈꯨꯝꯕꯗꯒꯤ ꯖꯤꯃꯤꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯦ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯔꯤꯃꯥꯅ ꯖꯤꯃꯤ ꯈꯣꯏꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯏ ꯖꯤꯃꯤ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯕ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯕꯛ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯖꯤꯃꯤꯒ ꯎꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯥꯏ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯍꯦꯟꯅꯗꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯕꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯈꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯗꯤꯄꯛꯄꯨ ꯁꯦꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗꯁꯨ ꯖꯤꯃꯤꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤ ꯃꯥꯅ ꯅꯧꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯥꯎꯈꯤ ꯖꯤꯃꯤ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯁꯨ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯈꯔ ꯂꯩꯕ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯪꯉꯤ ꯑꯕꯦꯝ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯒꯦꯕ ꯅꯪ ꯐꯖꯅ ꯈꯨꯝꯃꯨꯀꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯅ ꯑꯃ ꯍꯪꯉꯤ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯀꯥ ꯖꯤꯃꯤꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣ ꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯨ ꯎꯏ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯁꯤꯡꯅꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ
चप चाना खंगदे अदुगा नुपीदो थबक तौई हाबदि पाउ ताई थबक तौबु नुपी ओइरा माले nganthoi khomme o thabak tawbu nupi neba nupi masa aduna amu thabak tawi haye nganthoi khomme o adu hangi tawbane asumna haram naga nganthoi dukan dagi magi legida bu pose singa do leire aduga mayum tamna mu halakle yum yorba kanda nganthoi ngi haktang di wakhal kya makhalle magi masin dagi tamna solle o mana koiri bu nupi se thabak tawbu nupi na haiba asumna ngaktan khalabasu thoine hena magi maramda khanba habududi nganthona tawde numitugi matung nongmu nongma asum hawki dipak mapasu hawjikti magi masana pa dipakta sawba warobase khara khara hawre yumgi thaba amata phawba dipakna mateng pangde mamanaba singa pullaga jor sanaba atai machi machi da phamlaga warem kya ama tawbuduna mapana sawduna dipakta ngangba seiba kaya amade tawre Dipaksu mapana thina ngangba seiba kayam torbanina masin kumbadagi mokhigi bungda khajitang chawnaba waronabadi thoe magi nupi ngan thoina lekai mangdi ikai jabadagi magi nupa dipakpu thimjille tamo migi mangdi ikaiba aduma tawgano babungna hairubu wase phattabu wade natte tamodi yumgi makhada nongmata phawba nithina leite imaga babungusu ahalosilaklamane lau shuba challe aduga atai thabak kaya amsu mokhina dum tawribane tamo de halaklaga amun batani chariba tamo nang khradi henmalle thabak mak sudrabasu yumgi pangba yaba thabak kaya amade mateng panghaninge ima khoi pabung khoiga nangga launaraga lekai mangdasu watho oinabane aduma tawbigano asumna nganthoina phajana thebnoduna magi nupada hairamme adubu dipakti asawba kaya adana magi nupidu khumme asiga maramda nang ingonda karimata hairakano makhoina tawribase aibu olibane nairibane nahallaydi makhoina ingonda karimata haiba natte aina tawba khudima makhoina yaribane hana aina accident thokiba paisa khara tingkibadagi makhoina ingonda tawgaiduna tawribane makhoina tawningma tawsano aisu aina ngamli phawbadi kadai phawba tawbuna habido yingna bataridana masana pamatumda pokpadabu aduga manaiba aduga na orpasibu kadi matawna haiba nganthoi khomme tamo babungi imagana nangonda orpanatte naibanate adug sumatakta ekhoi anise yumpan bu khidribane lekai sigi mangda yamna ikaije pharase ima khoi babung khoina haining bhairaseno krimata khumbuno dibak nama khomme nganthoi aing sidi nangonda wam haige nangse aigi nupini aina haiba wa khudimak nangna yagadabane aina pamba thabak tamak nangna tawgadabane aina asi pamde asi tawgano haibase nangna aigi tum ilka chakadabane ima khoi babung khoi gi misangda nang wangang mu yaroi karigum aigi mayokta nangna wa hirak patarabade nang chai chagane aina phurakpa haibasidi soidrabane asumna akan wa kayama dipakna hirakpadagi nganthoi krimata khomdre numitugi numidang sakcha tolaga nganthoi amdi dipak pakhoi anigi phabungda punna phamle tumdri adamna phulangi matam asida nganthoi na dipakta tamna hairame tamo hadakti ima khoi pabung khoina habado khara illo thaba atopa su haibusu natte yumgi thabak mateng pangba lorang subadi khara khara chaluko dipakna khomme nganthoi ekhoi sibu yamlaira babira kedobegun ekhoina thabak surga hinga doribasibo thabak sugadaba natte thabak sunaba mido ekhoina leigadabane asiga maramdadi ekhoina wari saragumse asina taba atop wari ama ekhoini sasi nganthoi khomme tamo nangse nangna pakang waringi matamga hojika matam asiga yamna khene manande pakang waringi matamdadi nangna ingonda haikiba tokiba thabak kaya aduga hojik jum palaba matam asida tamona toriba mongma to asigadi yamna khene tamo nangse yamna honge wahaidu tabada dipanga no phetorga khomme asini nupagi lang habado nupi phangdaba honaba matamdadi khara su ta tawba tabane nangbu asida leba matamda yamna wana lebraba nangna chaningba nangna pambu khudimak adum piri nganthoi nangna ingonda leba phangbadi nahakti narabu yamna phabane amambada
sana khojo ko ba chap manabane Jimmy hairaba nupa aduda nangna kadi malera matarabadi nahak warag lengin habase kedonga de kawgano ngathoina makumme Jimmy ka tamogadi yamna khene makhoidi paisa paida haijaba gwane masaya manale aduga yumgi thaba ikhang kaya amasu mateng pangi khona batande lekai gi mising nasu magi maram do wayam na haine gyan tai aphabu nupan haine tamodi pabung khoi ima khoina paisa khara pairam bagi masing na thabu gwane nangi oina haragadi lokhat phamsu karimata leite thabak suba talle khona batalle aduga irojabasu yamatalle numidang yorokani khanbada aise mathayam na sale bani ko tamogi manamse yamanamti aidi oge dawe adumna harakpada tipakti sauning mehen kiduna magi nupi duda khompana kore aduga ngathoigi makhaja duda su kupanga thare akan bu wahai kayama tipakna haire kari nangi nasila dumangna nangi nupada bu adumna haibi yabra chalo napamna chalo adukum wahaido nakhoi namana haibra napana haibra asumna sauna haiduna magi nupi ngathoibu phuri ngathoina hairibu wa dusu adum phagi ni khanduna yamachamna haibane adubudi bakti magi masada tinglawna pankrabra khangde magi nupi ngathoibu phajana phoki numituna ahan bane dipakna ngathoibu phuba khuthaba nganthoi magi masa pumbadi phanayamna pople adubu karimata haide masa matumda khangjarega phamung aduda adum kaplaga lekhi mayambu aroibada amukana khurumjari mathangi tangkakta wari sina kadi tholaka ba haibado mayam punanga minarasi